Пирӗн ялсенче те массӑллӑ спорт аталанма пуҫлани сисӗнет. Вӑрмар районӗнчи Пинер ялӗнче пурӑнакансем хӑйсен вӑйӗпе хоккей площадки туса лартнӑ. Ун валли укҫине спортӑн ҫак вӑййине кӑмӑллакансем хӑйсем пуҫтарнӑ. Пӗлтӗр Олимп вӑййисен чемпионӗн Валериан Соколовӑн тӑван ялӗнче ҫӗнӗ шкул уҫнӑ. Каярахпа вара пӗлӳ ҫурчӗ патне ҫитме асфальтлӑ ҫул сарнӑ. Пинер ялӗнче пурӑнакансен ҫӗнӗлӗхсем татах та пур-ха. Ял ҫыннисем акӑ хоккейла вылямалли площадка тума вӑй ҫитернӗ. Строительство ӗҫӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем тата ӑна аталантарма тӑрӑшакансем пушӑ вӑхӑтра туса ирттернӗ. Сивӗ хӗл ҫитсен вара кунта шыв сапса пӑр ҫийӗ тӑвӗҫ. Малашне хоккей площадкинче физкультура урокӗсем те иртӗҫ. Пинер ялӗнче пурӑнакан ҫамрӑксем хоккейла выляса район тата республика шайӗнчи ӑмӑртусене те час-часах хутшӑнаҫҫӗ. Унччен вӗсем тренировкӑсене ялти пӗвере ирттернӗ. Ку меллех пулман-мӗн. Тен, ҫак ҫӗнӗлӗх пире пысӑк спорт алӑкне уҫма та пулӑшӗ, теҫҫӗ пулас чемпионсем. Халь укҫа-тенкӗсем пуҫтармаллисем тата тепӗртак пуҫтарасшӑн и обязательно в этом году хоккейный это вратарьсем валли формӑсем илесшӗн. Халӗ вара спортсменсем ҫутӑ кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен шучӗпе кунта виҫӗ пысӑк прожектор пулмалла. Мӗншӗн тесен хоккей вылямалли лаптӑкӗ те пысӑк. Вӑл 1500 тӑваткал метрпа танлашать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов.